Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 21 tarík Októbor mac 2025, Mongolbaror hóborot mazé onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhí ókkolor. Bangladecót asé dé Rohingya ókkolor arost, insaniyotor somazor uddúni duniyair somazore NGO ar super power ola dec ókkolore Malaysiat mazé bondi goríyore raikké dé Rohingya ókkolore eri dibar. Terrorist Mog bagi AA r RPG 7 fúçonor zoriya Mondu cóorot Rohingya gura fua duizonor moot. South Korear modot Rohingya refugee-re. UN or hás rapporteur Bormat asé dé Tom Andrew Bormar mamalar uore UN General Assembly-t mazé report-ore pec goijjé. Hóboror kulasa. Rohingya ókkol Bormat mazé zuk zuk dóriyoré Bormar junta military-r sorkar uddúni Arakan state-ot mazé Mog ókkol miliyóre Rohingya ókkolor uore systematically beca beci zulum ottasar goríyoré onor zoriya. Abar 2017-ot mazé aiyóre Rohingyar uore dhoóñr zulum gorónor zoriya 7 lakor uore Rohingya ókkol nizor otónore sáriyoré Bangladecót mazé aiyóre refugee boniyóre táka foredde éntun kessú nojuwan fuain ókkol goríballá honó has hormo ókkol no tákonor zoriya doriyar laine Malaysia, Thailand, Singapore, Vietnam and Laos-ot mazé zaiballá kucíc goré dé duniya ar kessú giyói dé ítara yó hás goríyoré Malaysiat mazé asé dé Rohingya ókkol éçe bútore 4000-or uore Rohingya ókkolore Malaysiar sorkare ziyólhanar hódi banaiyóre bondi goríyoré raikké dé ei ítarare eri diyoré zaibollá Bangladecót mazé asé dé Rohingya refugee murubbi ar nojuwan fuain ókkol miliyóre duniyair somazore uddúni insaniyotor ham goríyoré zadde UNHCR, UNICEF, IOM, héndilla veto power asé dé dec ókkolore aros goríyoré, hás goríyoré Malaysiar sorkarore só aros goríyoré giyé dé óilde e bondi goríyoré raikké dé Rohingya ókkolore eri diyoré zaibollá aros goríyoré giyé. Ennan óilde GRF USA r activist-or report. Terrorist Mog bagi AA Buzidong cóorot Te O Cong farat mazé RPG 7 ostoro meçir bútore garaiyóre laikkíl dé énnin Rohingya gura duwa fua zetará niki Saiful 15 bosór, Muhammod Faisel 14 bosór, ei ítara dinizon mucco raite giyé dé cómot mazé ei terrorist Mog bagi AA buaiyóre laikkíl dé RPG 7 ostoro énnin asimmi dhoóñr goríyoré fúçoiyóre uçónor zoriya e gura fua e dinizonor moot óiye buli hoiyóre Buzidong cóorottún Rohingya zone hoiyóre aiccé. Héndilla Rohingya ókkolottún ehón ekkán zagattún arekkán zagat zaite beca beci dhoóñr óiye buli hoiyóre aiccé. Terrorist Mog bagi AA héndilla manúic ókkol háça fíça goré dé zagat uddúni road ókkolot mazé hár mikká héndilla bum ókkol, RPG 7 héndilla aró oinno oinno landmine ókkol buaiyóre laikké dé énnin asimbit fúçiyóre uçónor zoriya manúic ókkolor zanor uddúni hótara goríyoré héndilla manúic ókkolor beca beci zohóm faiyóre zadde énnanor zoriya manúic ókkolottún ehón ek zagattún arek zagat zaite beca beci dhoóñr óiye buli hoiyóre aiccé. Ennan óilde Mondu Daily News report. Bangladecót mazé asóra loiyé dé mozlum Rohingya ókkolore Republic of South Korear sorkaror torfóttun abar 5 miliyon thiañ loiyóre modot goríyore giyé dé ennán UNHCR or representatives Bangladecór Friesen or torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla South Korear sorkaror torfóttun ze 5 miliyon UNHCR ore Rohingyallai modot goríyore giyé endin óilde Rohingya ókkolore UNHCR or torfóttun zeggúa niki LPG gas diyóre za, hás goríyore gas íba diyóre zaibolla yóddone ar adá atur manúic ókkol zetará asé ítarare modot goríyore zaibolla hospitalot made óddone. Héndilla zorulote Rohingyattún jinis fottor lage dé endin UNHCR or torfóttun support diyóre zaibolla thiañ íba South Korear sorkaror torfóttun UNHCR or hañsé diya giyé buli hoiyóre ei South Korear ambassador Park Yong Sing or torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla 2024 ot made abar 1.5 lakor uore Rohingya ókkolottún terrorist Mog bagi ei zulum ottasar goijjé dé endin sói no fariyóre Bangladecót made refugee boniyóre zagói foijjé dé ei ítarare yó zoruli lage dé jinis fottor ókkol loiyóre modot goríyore zaibolla hoiyóre giyé. Héndilla e bosóror bútore South Korear sorkaror torfóttun 10 miliyon foijjonto ni Rohingya ókkolore modot goríyore giyé buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Ennán óilde Bangladesh UNHCR report. UN or hás rapporteur Bormat made asé dé Tom Andrew torfóttun Bormar hon hon zaga ókkolot made hondilla goríyore zulum ottasar soler dé einor uore 21 córot loiyóre UN General Assemblyt made pec goríyore giyé. Ek nomborot made óilde Arkan State ot made zeçé niki terrorist Mog bagi loiyóre junta military sorkar loiyóre 2024 ar 25 ot made lorai soille dé íbar zoriya terrorist Mog bagi ye Rohingya ókkolor uore hámela goríyore zonor zoriya 1.5 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecót made refugee boniyóre zagói foijjé. Dui nomborot óilde junta militaryr sorkare Sittwe cóorot óddoni Arkan State ot made terrorist Mog bagi ye loiyóre lorai gorédde cómot made dhoóñr hásiyat hátiyarore estemal goríyore am pablik ókkolore mari féladde ennanore hoiyóre giyé. Tin nomborot óilde junta militaryr sorkare Buzidong cóorot made Mog ókkolor góror óddoni ar Rohingyar gór ókkolore furadde félaiyóre giyé dé héndilla junta militaryr sorkare am pablik ókkolore héndilla insanore akka diyóre lorai ókkol goríyore zaibolla am pablik ókkolore estemal goríyore zadde óddoni héndilla 21 foijjonto ni Tom Andrew torfóttun Bormar halotor uore UN General Assemblyt made reportore pec goríyore giyé. Yián óilde Arkan no report. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.